Пӗр-пӗр тавар туянмалла е тус-тӑвана кивҫен укҫа памалла-и? Общество транспортӗнче билет илмелле е коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлемелле-и? Ҫакна паян пӗтӗмпех банк карттипе тума пулать. Карттӑн майӗсем ӳссе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫулран ҫул ҫынсен укҫине туртса илмелли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринпе тата вӗсенчен сыхланмалли майсемпе Шалти ӗҫсен министерствинче каласа пачӗҫ. Ултавҫӑсем чи малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫи ятне, хушаматне, хӑҫанччен унпа усӑ курма юранине, карттӑн пин-кодне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМС-ри кода ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак информацие никама та калама юраманнине асра тытмалла. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлет пулин те ултавҫӑсен серепине ҫакланакансем чылай. Кунашкал лару-тӑрӑва ытларах ватӑ ҫынсем, ырра шанакан ӗненекенсем лекеҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал ҫынсен банк карттинчи укҫана вӑрланӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Пӗлтӗр 1430 преступлени тунӑ пулсан, кӑҫал 2300 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 100 миллион тенкӗ патне ҫывхарать. Унсӑр пуҫне суякансен капкӑнне суту-илӳ сайчӗсенче лекме пулать. Йӳнӗ хакпа илӗртекен япалана курсассӑн предоплатӑна куҫарма ан васкӑр. Суякансем ҫавӑн пекех предоплатӑна илсессӗн ҫухалма пултараҫҫӗ. Пӗр счетран теприн ҫине укҫа куҫарма карттӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Пин-код, вӑрттӑн сӑмах кирлӗ текенсене ӗненмелле мар. Ҫак даннӑйсене банк ӗҫченӗсене те калама юрамасть. Интернет урлӑ тавар туянма уйрӑм банк карттипе усӑ курсан аванрах. Ҫак сӗнӳсене шута илни ултавран сыхланма пулӑшӗ. Ирӗк памасӑр карттӑ ҫинчен укҫа илнине сиссен банка ҫийӗнчех шӑнкӑравламалла. Право хуралӗн органӗсене те укҫа вӑрлани ҫинчен систермелле. Кашни тӗслӗхпе полици ӗҫченӗсем тӗпчев ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.